Tiyita usammer ad teṭṭerḍeq ar ugafa. Huzz tuyat-ik, rfed cuca-k, cemmer i lemnaxer-ik, seqɛed tiqejbabin-ik, cuf-d taɛeddist-ik, suffeɣ-d tajeɛbuṭ-ik, huzz ammas-ik, ṣubb-d tanzarin-ik, ger-d tarquqin-ik. I tura Ɛellawa ṣber ad yeww ubexsis. Xemmeḍ tameqlalt-ik, sendeh timeẓẓuɣin-ik, sgermec tuɣmas-ik. Tɛerqem-iyi akk sani d-wwḍeɣ, tura alamma ɛawdeɣ-as-id s wadda. Atan dɣa ad yerrurri. A taɣaṭ ma lhant tigi. Aha tura, zzhu akk d nnecraḥa i d aɣ-d-iwwin. Yah, imi akka d zzhu d aɣ-d-yewwin ɣer da, ay aɛefniḍ. Yyaw ad nruḥ ar dahina, anida llant teḥdayin. Imi d-tebdiḍ awal, dɣa sawleɣ ad d-tas yiwet n tmeddakelt. Ay abandi, ziɣ tekrubiḍ am yibiw, nekkni ur neẓri ur neɛlim. Ahat. Dɛuc, a dadda Dɛuc. Tpiciḍ-as-d yiwet ay izem. Tin ɛzizen d-yusan teẓra dadda. Mazal ur nelḥiq ara ɣer din. Wanag, xas drus ayagi deg i tt-ssneɣ, nniɣ-as amar ahat tagi d iwulmen. Kečč i d-ittmeslayen akka fell-as, iban tesseḥnunef-ik. Ɣef wayagi i ken-id-wwiɣ i wakken ad tt-twalim. Imi sur mesure i d ak-teɛǧeb a dadda Ḥamid, ihi ad aɣ-teɛǧeb ula i nekkni. A yemma, limer ad tẓer Newwara nniɣ-d awal icban wagi ay tazu. Ziɣ tesrehb-ik. Dayen tesleḥq-d, gerrzeɣ, walit-iyi-d ziɣ. Ad k-d-iniɣ amek i tgiḍ, d ayen i d bururu. Ad tseggxeḍ yakk. Susem a Ɛellawa, mačči d lawan ideg ara iẓer tidet. Dadda-inu d aggur, amar ad k-twaliɣ, ad k-tḥennec am teḥjurt n sskeṛ. Ih, win akken i d iyi-tessuliḍ. Amek akken tura? Huzz tuyat-ik, rfed. Tura ad xebceɣ jeddi-s. Ɣiwel zzeɛl-nni d tidak-nni. Yah, attan. Walit kan amek i tettegruruz. Ay awtal, wa tekcem ɣer tmeqlalt-is. Yuppi! Wa Muḥ ay aɣeddu, anda tedda ad neddu. Aneggaru yečča-t wuccen. Ɣiwel, kkes aɛenfur-nni. D aqras, d aqras a Ɛellawa. Ɣiwel a Muḥ, s dadda ma tnesrit. Walit-tt kan, teṭṭef-d abiraj. Ad s-tiniḍ tewwi-d lpirmi. Ɣiwel, ɣiwel, ad d-inu qabac. Limer ẓriɣ akka, ad ǧǧeɣ taɛelliḍt-iw deg uxxam. Way, qurɛas-d bu baskiḍ. A bu tserwalt, tinna tabalut n gma.